បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនានៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពដែលកម្មវិធីនេះមានការផ្សាយទៅតាមរយៈប្រព័ន្ធ ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទអញ្ចឹងបទពិសោធន៍ចំណេះដឹងផលិតផលបាទ៣ហ្នឹងពិបាករកណាមិនងាយរកបានទេបាទហើយបើសិនបងប្អូនមានបញ្ហាសុខភាពរ៉ាំរ៉ៃដោះស្រាយអត់ទាន់ចេញដែលក្រៅពីប្រធានបទក្តីគឺថាអាចអញ្ជើញតាក់ទងហើយប្រធានបទថ្ងៃនេះគឺនិយាយអំពីជំងឺមហារីកទ្វារធំបាទមហារីកទ្វារធំណាបាទមហារីកទ្វារធំនេះក៏ធ្លាប់បានជម្រាបជូនសារជា 3 ម្ដងហ្នឹងប៉ុណ្្នឹងទេឲ្យបានច្បាស់ឲ្យបានជ្រាបបាទពីមុនហ្នឹងជម្រាបជូនមកសារហើយពន្យល់ឲ្យបានច្បាស់នៅថ្ងៃនេះអញ្ចឹងបើសិនបងប្អូនមានបញ្ហាសុខភាពដែលចង់ដោះស្រាយឬក៏មានបំណងចង់ថែទាំបាទអាចតាក់ទងមកក្រុមហ៊ុន ABC តាមអាស័យដ្ឋានផ្ទះលេខ 206 ក្រោយមន្ទីរពេទ្យប្រកាសសមៈចម្ងាយ 250 ម៉ែត្រ តាក់ទងលេខទូរស័ព្ទមាន 012 98 11 25 015 98 11 25 088 08 98 11 25 បាទអញ្ចឹងយើងមានប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទហ្នឹង 3 ប្រព័ន្ធណា បាទបងប្អូនដែលត្រូវការតំណែងតំណងតាក់ទងមកបាទមានប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទហ្នឹង 3 ប្រព័ន្ធបាទហើយកម្មវិធីរបស់យើងជាទូទៅតែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹងណាហើយការផ្ដល់ចំណេះដឹងហ្នឹងយើងធ្វើតាមរយៈប្រព័ន្ធ YouTube បាទផ្សាយតាមប្រព័ន្ធ YouTube អញ្ចឹងបងប្អូនដែលមានបំណងចង់ចេះចង់ដឹងហ្នឹងអាចជួយចូលមើល YouTube ដោយវៃអសជា Channel បាទជា channel របស់ក្រុមហ៊ុន EBC ហ្នឹងគឺដាក់ EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ហ្នឹងជាភាសាអង់គ្លេសហើយដក clear បន្តិចទៅអក្សរខ្មែរ ពន្លឺសុខភាពណាអញ្ចឹង EBC ពន្លឺសុខភាពណាអញ្ចឹងបងប្អូនអាចណាអញ្ជើញចូលមើលបានវៃ channel ហ្នឹងទៅហើយយើងដក clear មកហើយអក្សរខ្មែរសរសេរបន្តទៀតទៅស្វែងរកជំងឺអីឧបមាថាឥឡូវជំងឺអីជំងឺមហារីក ទ្វារធំអញ្ចឹងយើងវាយពាក្យថាមហារីកទ្វារធំអញ្ចឹងហើយបាទឬក៏ទឹកនោមផ្អែមឬក៏កាពះពវៀនអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនមានប្រព័ន្ធ Channel នេះអាចបើកមើលស្មានាក៏បានបាទងាយស្រួលហើយឥឡូវនេះគឺនៅលើពិភពលោកវាងាយស្រួលយើងគ្រាន់តែស្គាល់ Channel របស់ក្រុមហ៊ុនមកហើយយើងវាយ Channel ទៅគឺថាព័ត៌មានក្នុងនោះមកកំភ្លេបាទហើយតំណែងតំណងបងប្អូនអាចនឹង ទំនាក់ទំនងតាមទូរស័ព្ទក៏បានក្រៅពីទូរស័ព្ទយើងមាន Facebook យើងមាន Page យើងមាន 3 ណាមាន Page មាន 3 Facebook មាន 2 Facebook គឺទី 1 ឈ្មោះប៉ាងលីហឺអសរឡាតាំងនៅក្នុងនោះមានហើយហើយទី 2 ឈ្មោះប៉ាងញឿនណាអសរខ្មែរអញ្ចឹង Facebook មួយណាក៏បានតាក់ទងមក Facebook ប៉ាងលីហឺក៏បានដែរហើយ Page នោះមាន 3 Page មាន EBC ពន្លឺសុខភាពនឹង 1 ដូច YouTube ដែរ មាន page ប៉ាងលីហឺមួយទៀតហើយនឹងប៉ាងលីហឺ EBC អសរឡាតាំងណាប៉ាងលីហឺហ្នឹងក៏អសរឡាតាំងប៉ាងលីហឺ EBC ក៏អសរឡាតាំងបាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងបានណាមានន័យថាតាមទូរស័ព្ទក៏បានតាម Facebook Messenger ក៏បានតាម page ក៏បានណាហើយបងប្អូននៅក្រៅប្រទេសអីអាចអញ្ជើញតាក់ទងមកតាម page ហ្នឹងឬក៏តាម Messenger របស់ Facebook ហ្នឹងក៏បានដែរ បាទអញ្ចឹងប្រធានបទយើងចូលទៅដល់ជំងឺមហារីកទ្វារធំណែគេហៅថាមហារីកគូតហ្នឹងណាណែមហារីកគូតមហារីករុនគូតហ្នឹងឯងទ្វារធំណាបាទដែលភាសាអង់គ្លេសប្រើពាក្យថា anus cancer ហ្នឹងយើងមានមហារីកទ្វារធំមហារីក ចុងពវៀនអានោះវាក្បែរក្បែរគ្នាដែរក្បែរក្បែរគ្នាដែរណាអញ្ចឹងបងប្អូនអាចមើលសម្គាល់ទៅវាមានលក្ខណៈយ៉ាងណាយ៉ាងណាខុសគ្នារបៀបម៉េចណាអញ្ជើញចូលមើលណា
Chúng ngữ mà hà thuyệt thống chia bộ hết chúng ngữ mà hà rích đại cát láng nâu nâng chia lý ca rồi bó thuyệt thống. Đại chiếp này chồng nây bộ quán phụ viên. Đấy. Bà này thật thuyệt thống nó cả lãnh chồng kia ấy. Bà thật chồng phụ viên về nó chồng phụ viên. Bà nó phát bình năng mất thuyệt thống ấy. Nhưng chẳng thuyệt thống nó cứ cả lãnh chồng nây phụ viên nâng. Chồng à chồng phụ viên nâng tiết nữa. Bà nâng chẳng việc cao mà hà rích nâu tình năng. À, nâng dây cháu cứ thập việc sẽ điên tâu nâng à rưu đồn bạc và hát bà hèl khá nha mà đó dây được lấy thập hát bà hèl khá nha và chẳng hãy bọn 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 ai đừng xâm quà bàn đó chia bộ phép chùm ngữ mà hà rích cạc lớn nâu nâng chia lý cá rồi bọt thuyệt thông đây là chụp này trong nấy bộ phép phụ viên chuôn cá mà hà rích phụ viên thông mình bằng có rôn sinh nhà ở quay nửa tì bọn tay cả thay lại chiêm chia sẻ nhà đồng bốn để chúng ngư bảo vệ này và đồng bốn với ớt bạc co đấy à nâng và chúng ngư nâng á và nâng thật lạ chiếm nâng cứ và thật lạ chiếm nâng cứ chia bảo vệ cái hào thả sẻ nhà đồng bốn ngay à, thật lạ chiếm nâng á bên ấy thả hồ chiếm thật lạ chiếm nâng tam thuyết thống nâng còn đấy mân bạc co thả viên chia mà hà rích bảo viên thống ấy chúng cáo về rước đồn bạc đấy à nâng thử chẳng đáy nó chúng cáo về nó tại tôn tâm năng à bảy hàm hà ri trong bộ viên thiết của miền đại nè phần về miền là cả nã sẽ điên tâm năng chỉ người đồng bản dây chấm cứ thắp phân phê là cả nã nó cứ ọt khô cái này đi nè còn là tha viêm hà ri chứ mình hà ri ta kỳ thực tệ nè kỳ do vị thị sản đại ca thừa kỳ hào thả vị phê tổ lơ cầu sẽ cả năng viêm hà ri chứ có ọt nè phần năng đây phần đấy bằng dây sẽ điên bên tay này chẳng hà ri bộ viên thống với việc cao hơn tận năng đấy nó cao hơn là thuê thông những trang thuê thông bao nhiêu đó và nâng nó chia lại cả nó về khó pro cả đấy ai về miền mù là hẹp bảo vệ nên chẳng bảo bảo bổn vô là nó chẳng tham chia một phép chụp ngưng hà rít để cao lắm nâng chia lại cả bảo phổ biến thông đây chụp này để trong phổ biến nó trong propon phổ biến chôn cám hà rít phổ biến thông mình bằng co rồi sinh nhà vậy được thì vận tải cả lẽ hiếm chia sinh nhà nằm bông nên chụp ngưng bảo vệ này à, lấy dân khởi dân cả lệch mở bà dân mờ ní ní hào tha hà rích bộ viện thống đại là tha anal cancer được gọi anus cancer anal màu bị anus trong tuyệt kia bà dân khơi ní thuyệt thống đấy ní thuyệt thống thì anh ấy trong bộ viện khắp này càng lớn trong bộ viện nè anh ấy bị phần này đi máu này bị trầm đi máu mà cái đầu mà cái hạt thuyệt thống này nè chắc với cao hà rích sạch nó sạch về tây dương hà rích nó tận đắng bà nó tận đắng nè mà giờ hà tầm hà rích cút mà về trầm tới đó bà hà rích mà đi cút mà đi thuê thông đằng bên đó còn tha bệnh gì bị bệnh thiệp chừng người mà đi xem mà đi cút đấy về miền sự phiệt tài chiêng bà đi thăm mình sâu chỉ cao trở lên phẩm mà nè bà mà đi trong phổ biến bà bệnh thiệp cái này anh nó số bồ bình bà mà đi trong phổ biến số bồ bình là phải càng lớn nè mà đi trong phổ biến càng lớn nè mà đông càng lớn nè anh nó số bồ tại bà mà đi trong cái lại thuê thông đằng đó móc anh nó cứ miền cả bình thiệp tới cứ thắc khơi thắc cầm rắt tiệp chiêng tại chiêng đó và chẳng bong ôn ôn vừa lấy mưa tam rụp nắng khơi nhá nè nắng hào tham hà ri nè thuê thầu mây sạch nắng việt chỉ sạch mà hà ri nè và rốt sinh nhá nè chùm ngữ mà hà ri phổ biến thầu ôm hà ri thuê thầu nè lấy rốt sinh nhá mà hà ri phổ biến thầu nắng giang mấy dương mưa sầm qua rốt sinh nhá về ao bị tách tách tột nguồn nó ao bị tách tách tụt nguồn chấn rốt sinh nhà nó cứ tìm mũi miền thạch chiếm bị bọt trường thùng và miền thạch chiếm bị bọt trường thùng nó là nó sinh nhà vấn đề mình bọc cọt đấy nó cùng vừa là làm thắng ao thành chấn về tây dòng hà rích thuyền thống mẹ đi chuồng cá viên mình mẹ chía mà hà rích của viên thống với chía rứ đồ bàn sinh nhà là bọt rứ đồ bàn nè và nó trong bị chạy chun hay chẳng hay ao bong bong bốn bốn cùng toàn ao vô trở làm mà nâng xua đây xung đối xua là cho thương mấy đầm bay đắng kia việc hiện tổ lớn nó cầu sĩ ca nâng ai à, cầu sĩ ca đây kia trâu gió bí cả lấy đây về miền bành hà nâng gió tâu bị sọt mơ nâng chẳng gì chắc là nâng bạn đằng cho bà còn đây còn ta ôi sở nhà nâng cứ với tùm nôn tư chia chắn tái sở nhà nâng còn sẽ điên tâu nâng nây chìm ngư rước đồn bàn đồng phòng này sẽ điên kia nâng nế và chẳng bong bong ôn mơ sinh nhà xem qua khá tấn đầm bầy dưỡng bàn đắng hay chìm sẽ bàn đắng nó dưỡng chặt vì thiên cả toàn bề bà miên lệ chiếm bề bọt trường thống đấy
bà miên rùm mò nâng chư chạm nâu chung vinh thuyệt thống bà chung cáo với tư chư lùm mò nâ tư chư tư chư lùm mò chung cáo tư chư chạm nâng cơ nông cạn này thông ngôn là chư chạm thông ngôn là liệt khăn ấy là lùm mò nâng vì nó tạch tạch ấy chân tư tạm nâng rụ xì nhá vì miên play play bì khá nia bà kla kò chư chạm chân là thông ngôn ấy bà lùm mò nâng vì đâu sra là chân tư tại xì nhà nâng vì aoi nâng cứ nâu chung vinh thuyệt thống nâng miên ca lùm mò rồi có chuyện chạm, đấy chẳng bọn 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 ai đang xâm quán mà miễn bột sạch, nó miễn bột đông sạch nó miễn bột đông sạch nấu khăn nóng nâng chung vinh thuyền thống nè, cái đấy và miễn bột đông sạch nấu khăn nóng nâng chung vinh thuyền thống cái đấy, à nâng chia sẻ nhà ấy chẳng bình dạp bình dạy và bọn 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 ai đang dốn hay chưa bị xe nó cứ ở quay để chọn lực là cứ thả ối bọn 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 nó miền ca ca pia ai ca pia đâu pia để dân dốt dân ai ca pia bán á giờ đó ọt dốt ta ọt dốt ca pia bán đi đấy à nâng chia sụp khăn nó cứ chùm này đắng mà sổ rộp ruộm tớ cứ chùm này đắng là bỏ và ọt chùm này đắng nó ọt bán đi nè chẳng cứ miền bộ sách nâu khẳng khá nóng nâng chung vinh thuyền thống nế bọt trường thông miền thlẹ sầm bào rô ẩl nế bọt trường thông mong miền thẹn sầm bao rồi ẩn rồi ẩn chung cáo về ọt miền đi tế cứ về tới chia sầm bao anh ấy có chia sẻ nhà ao đăng bị bành hạ bọt bọt làm lìa hạ dựng đây đại về mình miền sông của phim là o đấy và chẳng bọt trường thông miền thẹn sầm bao rồi ẩn nó chẳng bọt bọt bộ đại sầm cọ bán tiệp rắm tay tay chư pua về bọt trường thông và bọt trường thông nó chư pua ọt ru là bằng vậy tử gào ta uncomfortable và rất có inconvenience nè về bọt trường thông nó ọt ọt sưu ruột buông chọc buông chư buông cho chư chạp ấy tới đôi chưa về mình sờ lá đó nó có chia sẻ nhà đây bằng hai nhồi khơi thà về sẻ nhà để dưỡng ái cao miền nè nơi chủ ngữ tẹt tôn tàu nâng Maric bù biển thông và nó sẻ nhà nó về tàu xăm và chô nó mùi bị bậy buồn bị lơ máu đó đại kỳ thầu sùng quà mùi bị bậy buồn chẳng á nâng thua rụng bị cháy đói mình bán vô sạch tổng mớ dân con này vô bị sử nhá của dân ai đăng tà và ai đăng tà nâng ai chia ai mình mên mà rồi phía rồi bởi tam bài bị chia sang mà rồi phía rồi to kỳ vô sạch tổng mớ nè mòn nâng bán bị chụp bán mà rồi phía rồi tại bởi vì ai sử nhá cứ thay dân bạc hại lưng dân ai đăng bà này bởi nâng cả đăng nâng có lộ đấy nè chúng cá dân ban tàu bình đất tàu ấy mến phần dân đọc ra là hỡi chia vào đầu của việt sa đó vụ ai chừng như mà hari chờ thuê thông ní bờ này dễ bị lẽ cả nặng phần phía ai chia chia bị xếp hiệp lụt lo lớn nè nay chừng ngư này ấy cứ thà về dư nè cùng ro nè ban này thật sự với bớt chừng ngư nắng ập ập là rung là bươn lươn được chừng ngư ấy xê nhỉ vì bớt tách chân tư tổng bó mà về tìm bổng phát tới chìa mà thuyền thông nó cứ thở cặp về lệ dụ nên đẹp là cứ bọt trường chìa mắng càng khai càng chân nằm mà hơi đọc một phây xàm sức chân nằm của miền và đẹp là về rửa đồn ba tới tổng bồn rồi mốt có ái tới chìa chân ngư chân tiền nên nó có miền chân đài chân ấy bà này chân ngư nếu về bớt về ọt lươn đi nếu ọt lươn đi ọt progress tới lươn bà này về progress slowly nữa bà chẳng nâng bong bong bột bột ai nâng dồn tẹt tôn tâm nâng rụt sinh nhà tì prám rụt sinh nhà tì phụ mũi bọt chướng thông nhật nhót tên tè rịa tạch tạch bà bọt chướng thông nâng cứ là nhật nhật hay rịa mình sau chìa rừng ấy thế nâng bằng hành tì phụ quan phụ viên sau dây cà nà dân miên sinh nhà chẳng mình toàn bọc cắt thao với chìa chừng ngư mà hà đi phụ viên thông bằng thấy bọc cắt thao với chìa chùm ngư là bóp bóp bóng rùm lìa hà cứ miền phụ viên thông chạy đá âm lạc bằng đấy về rụt sinh nhá về tư tàn áo khá nè về tư chùm mùi khá nè bà chẳng bóng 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 ai xìm qua bà nó bọt trường thông nhật nhóp tánh tè rịa tạch tạch sâu rừng lọ kê đê nâng kì khỏi là mơ hẹt phòn lắng kì ách đăng bà nè nè bà chẳng bóng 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 ai nâng chia sài bóng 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 ai nâng vô bán sinh nhá tì mùi nè miền miền bọt trường thật lẽ chiêm sinh nhà tì mùi nè tì pi rồi mò chư chập nấu chung vinh thuyền thông tì bay miền bột sạch độc sạch nấu chung vinh thuyền thông tì buôn bọt trường nấu miền thật lẽ sầm bao rồi ẩn tì prám tay tè chư pua về bọt trường thông
tìm bộ mũi bọt chừng thông nhận nhót tay anh ta rịa tạch tạch vì mình rừng lọ được kế đó bà chân nâng chia sinh nhà bọc bọc bọn bọn ai xong qua lại à, lấy dân châu tạo đó tìm mua là hẹt thảm mách bán dân cá chùm ngứ mà hà rít bộ viên thông đi à, mà hà rít thuyền thông mẹn bộ viên này giờ lắm chưa giờ lắm cái này còn tái bà dân sinh kết rương mà hà rít bộ viên thông hay nâng mà hà rít thuyền thông mà hà rít bộ viên thông chả ơn à nhất á bạn này là một hiệp rồi với Marie Puvin thống cho ra nhiều mệnh tên Marie Thuê thống tạch tua chứ sâu miệng này môi năng chẳng và phần bằng muối chả là thức nguồn phòng và thức nguồn đôi khi là Marie Thuê chẳng và lấy gì bị mua là hết bằng có ở các miễn chùm ngư Marie Thuê thống chùm ngư Marie Thuê thống ô nhóm quay khổ thế Thuê thống mà mình Puvin thống mê chả là vô viêm sâu miệng nó và là chẳng với chả là đã tha phổ biến thuê và chìm ngư mà hà thuê thông mà mình phổ biến thông ấy nè chia tu tư bằng co lăng đòi xa rồi lịa nè à nâng việc cao tranh bia rồi lịa nó bằng bốn bốn phía trả nó lịa à lịa nó là lịa đòi ấy đòi mê rốt mua HPV đại dương hào tha chìm xa với nhà thầy human papillomavirus nè ấy nó cứ là human hay PV nó papilloma hay virus chẳng mau và chẳng chừng ngư này cứ về chế tu tớ bọc co lang đôi cà rồi liệng ba này ta rồi liệng cả lấy nắng liệng cả lấy nhà thuê thôn á chả là liệng chẳng đấy hay đòi liệng cho lang về thu ở sạch nó cạo chia lấy cán lụt lọt không phải cái đấy tôi tao chia sạch mà hari cao cam mà hari cái đấy về chả là chẳng á đó chẳng đọc ở toán bằng bằng bốn bốn thà mà hà rít thuê thông ní chia tu tấu bằng co lớn đòi xa ca rồi lịa đòi mê rốt mua HPV human papilloma virus nè nè lúc đấy ai bắt bỏ bay nè nây đồng bắn bỏ đập hết bỏ rõ nè rí rôn cút rứ có tam rứ có sách tam mót tam cút nè tam cút tam mót bà bà trong giấy thả chừng ngư ní về bà co ở miền cà rồi liệt hay là liệt liệt đâu bộ virus nắng à mê rục nắng à hay à mê rục nắng với chlong tam nếu chlong tam ruộng phê rư co mình bàn ruộng phê cả đó phần ở miền cà pà pò bà miền cà pà pò nó vô đầy tụ pà chẳng tới phần đập phê nắng hơi có bị chlong tam đầy màu nè bị môi bị mình nẹt từ mình nẹt nó có miến và nó tạm cả rùm phết nó cứ tràn và cứ tràn đầy virus bị rục HPV nâng nó chẳng hay chế bị xe nó cứ tha miền cả rùm phết tạm thuyệt thông nâng à nó cứ bởi chôm khẳng nó bởi chôm khẳng cả rùm phết tạm mọt ấy nâng bởi chôm nó chế bị xe tạm thuyệt thông nó chẳng bỏng bộ ôn cua tại dù là đấng bị chứng ngư bởi phết nâng nên chẳng cần là ruộng phê tới việc đầu việc ba chữ bùi nó à mà mê rục HPV nó à mê rục HPV nó chẳng về chlong máu việc ca rồi lịa ấy rồi lịa nâu nâng thuê thông à nó ai rồi lịa nâu nâng bật đập phê bà rõ nè ri ấy tiết có ai thả bán đấy mình chạm bạch thuê thông ấy đó còn là tha bà sân về rồi lịa thuê thông nó dù tới việc có ca rồi lịa đời dương mình bán chia bàn về trầm trấu à cầu sẽ ca nó nâng vị vọt tới chia mà rị có miễn đài và chẳng bong bồn bồn đập ở toàn này mù là hết đây bằng có ở cao chừng ngư mà hà rịch phổ biến thông năng cứ cao lắng đòi xa tại ca rồi liệt nế bà này chừng ngư nó có cao trên vì ca rồi liệt hay rồi liệt là đây ấy rồi liệt đói mê rốt mua HPV đây là thầy human nế papilloma virus nế bộ phụ virus năng à năng cứ chia virus đây là về nâu bay và hay chlong ta mà dạ ca papol đại vô đầy tục căn tục pa và đập phết bờ rồi này ri nắng hay để quạt miên á quạt miên là virus nắng à nắng cứ thả ái chlóng mà dường nè nắng có miên rứ co về ái chạy tôn nâng ca ruộng phết nè đầu mình pra sau mà nằm máy nắng có chlóng đai mình chạm bạch tập pa po lên ruộng phết nắng có pa po rứ co ái ruộng phết nè tạm thuyền thông rồi có tà mọt nó có chlòng đài này dễ đời khấy tha
ឲ្យ តែ មាន ការ រួម ភេទ ហើយ ដៃ គូ នោះ គាត់ មាន អា ជំងឺ ហ្នឹង វា អាច ឆ្លង មក ហើយ បើ សិន បាក់តេរី ហ្នឹង វា ចូល ទៅ ដល់ ទ្វារ ធំ វា បង្ក ការ រលាក នៅ ទៅ ហ្នឹង អា ហ្នឹង បង្ក ឲ្យ មាន ណា ជំងឺ មហា រីក ហ្នឹង គឺ ថា ភាគ រយ កើត ឡើង អញ្ចឹង ការ កើត ឡើង នៃ ជំងឺ មហា រីក នេះ គឺ ទ្វារ ធំ វា ច្រើន ការ កត់ សម្គាល់ គឺ កើត ចេញ ពី ផ្នែក ហ្នឹង ប៉ុន្តែ វា មាន កត្តា ផ្សំ ផ្សេង ផ្សេង ទៀត អី ចឹង ណា មិន អត់ ទេ វា មាន កត្តា ផ្សំ để cầm lăng sát rồi bỏ dương ọt miên dương chết rồi lia ram rai ấy chăng tơ rứa có cả nam mai ọt miên nè nó có ai đang cả là cả tạp xâm chẳng khoa xa là chết để chui ở to là dạ thiếp to đo cầm rất axit đang cao sẽ ca vul một bà con ấy vinh của miên cái đấy bà vì miên cả tạp xâm và chỗ rương cho ra chăng tơ hay thì bông phát dương ca chỉ ngư bộ phê mà hà rích thuyết thông đang tơ bà cơ đoàn được thả tạm bài chưa xác khi sắc xa rồi khơi thá đời xa mê rô bộ phê nâng cư thả trả nế trả vì khâu phí chung mưu mà hà rì xem xem bà mà hà rì xem xem hà rì sợ đòn hà rì bồn ấy nâng về rương xem đánh đòi lại tiết nó cả trình bị đọc sạch ấy chẳng hết á bà chẳng nâng bong bong bồn bồn ai nâng dô bàn á mùl hai bằng cò đời xa cả rà lịa đời xa vì rù đời vì chá lòng tạm cả rùm phê tạm cả bạc bọn phê và dân mơ rùm này nên cứ chia virus dân hào tha human papilloma bởi virus năng ảnh bởi bộ virus nó cứ thao về nông bài dương nắng hay tìm một phát biểu và co ở miền ca rồi lia hay tìm phát tàu chia sạch độc của miền này cái đấy anh ấy cứ chia rụp hiệp bật này để anh chia sấy sau mà chia sấy phong đã rụp hiệp bật ở bàn mớ ở bàn đằng đấy cái đấy về co ca ca tìm chia sạch độc chăng ạ ca tìm sạch độc chăng ạ nắng virus nó có đó và đi coi chẳng để cái đấy và chẳng nắng mình chạm bạch ta cái hào ta mahari thuyền thôm mê rồn cụt nắng tê sông bay ta mahari AC để nâu đồng bòn nắng có miền đá phần này sẽ thấy đôi chìm mahari bồn ấy có vì ai cả là đôi xa ta với rùa nắng đài mê rùa nắng đài và papilloma vay được nắng đài cái đấy và chẳng nắng coi dương trâu ta bị giặt dương vua chẳng dương miền cao bị giặt nó dương bị giặt đối với lò lấy những chỗ tờ đo rồi biết chia bà nó xua thật ta tao chia bà được bị mạch và bộ cô bẩm non này ca bằng hai vị thiên bọt đấy cứ vị thi sạp chia bà hay đang vị thi cà pìa chia pì xây nó cứ cà pìa cùng ao cờ nên là mỏng à vậy để cô đào nè rứ bò thật cờ hái dân tao đọt dài bẹp ná chui chùm trên bẹp ná là bày chia chạm nè đang à đang ở vậy để cô đào nữa bà chẳng bong bong bồn bồn ai dỗ thà độc biệt chia bao chùm ngư mà rịch thuyền thống cá chia bao dương đăng hơi thà tụ bay mà rịch thuyền thống cả đôi mà rịch ai xem cả đôi vì bố mà rịch nó cầu sạc mà rịch ní tam bay chia xa tụm lớp ta cả nào về cầu sạc mũi đại việc khai tôi chỉ cầu sạc mà rịch bình quy á cái nào bình quy tầng sông hơi nó cứ thà trâu tệ đại khát dương pra vị thị xa nó đòi bánh camera smay rứa của chắc kỳ mì và đòi bánh camera smay cứ chắc kỳ mì à nâng chia vị thi tại mỗi cốt nấu nông ca đọt sai tam bài vị sản của cao sẽ ca nâng việc bị bá nấu về để về cái hào thả thông bình vây á nấu về việc lút lọt thông bình vây hơi của bà này và chẳng miễn tại phấu chắc kỳ mì nấu bánh camera smay nhé bà rư co chặt chành việc cắt ấy tờ tam sạch tôi sạch thôi mà chẳng tao miền bộ sạch bộ ấy nó cái cắt chành tới hay bành cả mình mấy của chặt kim ấy tờ đại nâng bà chia bao tam bảy nâng chẳng bằng bằng phun phun vô nữa bà cá chia bao chừng như mà rít thuyền thống mà rít thuyền thống mình men bù viên thống mới chia sạch đội bàn lực lớn đội sao về chia tờ à mà rít thuyền bù viên thống mới chia ra ơn pê nó cao trở lên à thuyền thống mới môi đây sau trở lên chẳng biết tôi chọn làm bằng đằng cá chia ba chùm ngư mà đi thuyền thống rùm miến cá bánh cam để mấy hơi nâng chắc kỳ mì đây dân hạt là chemotherapy chemo radiotherapy nè đang việc cùng một chỗ kia đó vì đang hạ chắc kỳ mì của chắc bánh cam mấy của bánh đâm bấy sầm lắp cao cam mà đi hơi nâng việc cắt phong đá à sải từ lúc thành việc chùm ngư chẳng dây thơ bà sân chẳng ngư nó viên lẹ cả nạc độc sạch bà lẹ cả nạc độc sạch nguồn nâu nâng thuyền thống à nâng kì thấu vẹt cắt chạy nhảy vẹt cắt thấy thấu thấu chạc kì bí rư cậu banh cam bà tiệt thay tiệt nó
nâng tam bị chạy cầu chia nẹp chia báo chìm ngư mà hà rít nâng tư để kì sạc xa sao chiêu bay bị chia sạc đâu và chẳng bọn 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 ai dù lớn á ta là biệp chia báo cư chẳng ạ à, thở tạo nạch khát cư thở phở vì thi sạc nâng ạ nâu bê là chìm ngư mà hà rít nhớ cư thông bình vậy đó nâng cư khmên vì thi sạc nạ kạp vì năng tế và nâng kì bành cầm là xmây chẳng ấy nó chạc kì mì chẳng ấy nó kì bành chẳng ạ à. Nè bùa à bình lư bành nó việc lâu chả nó bành ở cầu sạc nó ruồi nhá ở cầu sạc nó cứ thằng lên vậy đó ngọc cầu sạc mà đi nâng tầm bó ở đâu về riêng đào tàu của lại xây tiệt à nó cô luôn nó này cả bành nó cứ chẳng còn tới việc phá bó là cầu sạc xây đây và cả bành cả ấy nó có cái tàu bình đất bình chạy mưa sụp hiệp xây tiệt đó và sân sụp hiệp nâng mình pro cả đấy mình là ó có một ba cái nông cạn lọt dài đây bộ bánh bánh tư và đói có miền đấy bộ đẹp lắm có sâu ở cẩm lăng sâu có chiêm có hòm ấy chẳng tới sleep slang ấy chẳng tới bị đụng đau mình nhọp lưỡi chiêm thôn cô anh có một bạn nó bánh từ tiếng nó bên sườn đấy đấy chẳng cả thật xa rượu vì chay từ lời chụp người mùi mùi nó cho bà và chẳng sờ rộp rùa máu tha cạp xịa báo cứ thở tới chạm kim ý rồi có bánh cầm smay từ tám năng hay thở việc cắt về ấy à nó cứ tám sờ than ở phía bên chụp người và lấy dân châu từ đó sùng khăn trên kề chụp nói sùng khăn cứ cà pìa nó bằng bằng một ốn là nó sùng khăn á cùng ở cát về lò chiên cùng ở cát về lò chiên mà mình chẳng thấy miền cao lục bạ đó tụ bây thà chặt thì mỹ bành cả mình xây dựng nào cả đói và nó bật chồ muốn là nó có bộ bạ đây thằng mình sửa đi nên chẳng mà có mọi cao thì mà nào hay có mọi cao to dừng dồn à lấy dân sẽ đập chung ngữ mà hà phù viên à mà hà đi thuyền thống chỉ tu tới bằng co láng đòi xa tại ca rồi lịa nè đói mê rốt human papilloma virus nè HPV nâng cả tạp xong mà chùm đồn tiệt đôi chứ nè bởi chồng ca pia chùm ngữ bà phết đi kê trâu tại ạ nguồn cổ cả nè cái đấy bà chùm ngữ nâng việc cao láng đòi xa chlong nè đòi xa rồi lịa nên dây chóm ta đòi rửa liễn nó cứ chlong virus năng ạ và virus nâng bay năng ạ và nâng chồng chạy chun bong bong một bàn chỉ điểm chẳng hết á và hay vì mình cả tạp xong đây bên ọt tê cả tạp xong riêng cai với việc sau việc bắt bong cũng lăng sai chẳng tư nên đòi chẳng vì rửa liễn nhật nhuộp ất chục ất chô mà đong chìa pi đong chìa bay đong chìa buồn đong vì mình đá chìa liễn á thì họ chẳng hết á ba nâng chưa cái tạp xóm ơi hay dân miền virus mê rụt nâng tiết nế chẳng bà sân mê rụt lúc về tạo đo là thua ca rồi liễn chia đi ca rồi bỏ thuyệt thông bỏ dưỡng à nâng cứ bị chồm nó cứ bị chồm chia bị xe nâng cứ thà nẹ đây miền ca rùm phê tạm thuyệt thông nâng nâng có trâu tài dô nâng đá chịp ca miền chụp buồn mình đủ cái hào thà từ vậy chẳng á sẽ lạnh phết đôi khi vậy chẳng từ và nâng có ai nâng có chốn để cá cớt chìm ngư mà đi thuyền thôm nặng lè và chẳng nâng bong bong bồn bồn trâu ăn được nó cô ca là biệt mệnh lấy dừng mở tim mũi vậy để trâu ăn được chia viếng ca rùm phết nó đâu mình bán cà pía tam thuyền thôm nè nâng cà pía nâng chia viếng ca rùm phết đâu mình bán cà pía tam thuyền thôm mình ban cà pia nó chẳng vậy thôi dân gọi pia sau mà nằm ấy chẳng dân rùm phê tam thuê thống hãy ở ban pia sau mà nằm ấy chẳng bạn thấy chlong to pi mình đu mình nẹt từ mình nẹt tao điện chẳng ai mà chẳng là nó cà pia mà chọn cà pia chi huyền là nằng chi huyền là nằng bạn thấy mình chăm bài ta riêng rùm phê tam thuê thống mình chlong ấy đó tụ bày rùm phê tam ธรรมดานั้นก็ฉลองได้บ่ใดกูนุกอดเมียนจึงือนั่งกอดเมียนเมรุจังใหญ่ดำเมียนเมรุเหมือนเมียนจึงือเมียนเมรุนั่งบ่านั่งจังแจ๊ชูนั่งเมรุHPV นั่งนะบ่านั่งตีมวยเฉียวเวียงจังตีปีบ่บองเจ้ากาจุบอะไรปลุกกาจุบอะไรน้อมอ้อยประชมกันแต่คลังในกาจึงือเพจนี่บ้านนี้ถ้ากาจุบอะไรนี่มันรุ่นละเบื่อนี่เยอะแบบกาต้าปรองกาละมอมละมอมเราจุบอะไรรุ่นตะตีกระดอยเธอเอาปปอนกาปิดทะเลนะจังรุนกาการนั่งเพลียมนะจังให้บรรกาจุปไรนี่เกี่ยห้ามได้มาจังกาเปีย
tí bấy bà sâu mà nào máy cà phê chùm ngư ếp nâng chùm ngư rồi liệp xìm xìm bà nâng cứ đạch hạt nó bóng trâu tập bà bà đại cụ rùm phết nô miên chả ớn là nâng đạch hạt tập bà ơi bà mình mùi nâng mùi á đó chân bà mình chân tế dân bà chôm nây chùm ngư cà chlong chùm ngư rồi liệp xìm xìm nhâm phong chùm ngư ếp phong chùm ngư cà mà rô phong cái đấy bởi dân bà chôm chlong á bà sân bà miền cà rùm phết mình mèn mùi tôl mùi á bà chẳng hãy bong bong bồn bồn để dốt cua tay phải giặt phải dây nếu bị prua miền cà lùm ba đặc cả là cà thấy miền cà lùm ba xung bay tờ rù cà mà rù nó có lùm ba đấy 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 cầm hôn ibc chia bao xưng ở rong ngày nè đặc cả cà mà rù nắng và vì muốn cho ra mình tiền để chia bao lại xây nhà chia một đã đấy chia và chẳng bằng bằng bồn dốt nó dốt thì mỗi chi với cà rùm hết đâu mình bán cà phía tám thuyền thôi mà nó thì bùi thì bị bọc bóng chào cà chụp vào thì bấy bà sau mà là máy cà phía chùm ngựa ếp nâng chùm ngựa rồi đẹp xinh xinh nè bàn đây ta trời tay bà nó trời tay bà sau là máy nè tụ bây tám thuyền thôi mà đó mình tám cả đó nè bà nâng bạn đại cù rùm hết nâng về miền chân hơn nè thì muốn bà nó phần lớn tập hóa là hào bằng bòn thò mà chết chuối bằng cá ấn cạp xa rồi liệt nó có nông riêng cài tầng bộ bà nó chọn cà phía nó dừng dây biểu cà phía tao bà ơi bà đầm bầy ấy đầm bầy xa rồi liệt nó à bà nó có cao chánh bì cà rồi liệt thuê thông ấy cao chánh bì cà rồi liệt thuê thông đối bộ phụ vì rút bạ tà rì nó đòi mê rô ấy đó bê cầm lăng xa vì ọt miên tiết nó đồ tiêu hòa mà đu nó có lẹ cầm lăng xa bà quạt ấy đời chẳng có cao rồi liệt nhấc nhọp nơi đường thuê thông nâng rưu cổ lại anh xem nè đây chỉ tu tới dân sự quật nguồn nơi chủng ngư thuê thông nâng mà đi thuê thông về đâu đường thuê thông nâng ấy anh chẳng vừa rồi liệt nơi tầng ná cả đôi riêng cai được bao nhiêu cứ miễn cầm lăng xa lần quỳnh đầm bây cùng ối vừa rồi liệt tỏ tiệt còn tới nó bây đây riêng cai bao nhiêu việc bật bong cầm lăng xa vừa ọt ai nâng chia xa bàn tê nè đọc bê lọt ai chia sát chứ ngư rồi liệt đi cao lăng tà đèl thì bầm hốt cao sĩ ca nông đường thuyền thông nó cứ ái vị vót tranh bị cao sĩ ca thoa mà đá tới chìa cao sĩ ca mà hà rí có miền đài nó có miền đài đủ chứ nế bầm bốn cua tái miền ca kết cu dù là đăng ca bìa nè ca pra bình lân đập hò nó cứ bầm non chăng tác bầm non đầm bay ô việp sát ca rồi liệt bà hãy xua xùm nua thả chót dân ai pra bàn tiệt tế chấm pua nẹt để cào thở ấy chỉ ngư mà hơi thở ấy nếu tụ bày cặp bánh cầm được mấy cả đôi chặt kỳ mi cả đôi xua thập pra bàn thế để ô pra bàn bị xem phật ai đó ai pra đầm bay ấy nếu pra đầm bay xa năng ấy nè năng bong bộ luôn cùi dốt pra đầm bay xa ba chẳng hãy bàn tha phụ phụ lên được phật hàm phò này cứ miền này tham mục ruồi việc pi à phía báo của bà nâng cà phía của bà nâng bà chẳng nâng bong bồn bồn vô là bà chẳng cà phía chìa huyền thì muối thì phí thì bấy thì buồn nâng mở tạm nâng bà miền này thật đại khát trấu tế bà sâu bà nà mày nâng khai nông cạn lấy để dưỡng trấu cá nâng rùm phết nâng đầm bấy cà phía của mỗi cà trả chỉ ngư chlòn bì vi rút mô tha human papilloma virus để hạ tại HPV này ấy nâng bà chẳng bằng ai dồn bà nói hay đi bà lật đập hóa lạ bà cà phê nằm chia ba lạ ấy ấy hôm nay của chia sạp bê nó quạt chia ba đôi chạm kì mì cả đôi bánh cầm rệ xe mây cả đôi nó ở vậy để quạt thuế tỏ tạm đó ô tiêu hoa ta bà cao hình chữ ngữ nó bị thương ngô hà ấy đó bà nó dừng đặt bà lật đập hóa đi tới chùm mùi tiệt nó càng là chạp chìa tới bờ sân nông cản này chùm ngữ đi vì mình toàn tư chìa mà hà rì thuê thông thế rứa co việt thông đầm nạc cao tì muối thì hòn trắng đó bà rứa co chia sình nha nên chùm ngư rứa đông bát cả đói liệp xinh xinh cả đói co phần lực tập hòn lắng trâu prao đài bà ca prao phần lực tập hòn lý nâu bê lì dân khoản đập bọt chương thông chiếm prao tức chia bà đòi nó tụ bây về chia hà rịch phụ viên thông cả đói mần men cả đói khả nông cả này đều về tập bốn á ai để dương bầm non trong cài con nó cứ gọi cầm ao thẹt tới chia chừng ngư mà hà địch bình tí nó cứ thả lọ o bọc phật nó bọc bồn bồn prà phật lên được phật được ngọn nè và hơi sầm rạp nè toàn cao tê mình toàn miên ruộng xỉn nhà đôi chuyện bắt chừng chiêm ấy tê
bàn prà prà nó ngố mà hà bì xe bà mà hà bì xe chùi chùi rụi sạch ai cà bìa nó nâu bộ phê chỉ ngư mà hà rịch thuyệt thông năng ai nhá bà chân bà lật tập hòa miên spirulina mà ca miên tất chlorophyll miên tức đọc cô đồng bông miên vitamin C oxygen nhá fiber đằng tay sơ lô cho nuốt nếp bàn vô mùi nào của bàn đây liền ra liền chênh bà cũng ở việc tôi trăm bất chỉ ngư mà hà rịch thuyệt thông đi với xăm ta xăm chênh bì à dương chlong bạc tà ri năng phóng xăm chênh bì dương đá là xăm át bù viên thông phóng cái này mình đá là xăm át mình đá là nà may bù viên thông dương đó chấm cái cao đó chỉ ngư mình thay chỉ ngư mà hà rịch bù viên thông với chỉ ngư ấy ông cao đây nè hẹn được chứ đấy bong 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 kì trâu thua cá cà pia ỏi hơi nè chẳng phải lần đầu tiên này cứ là ó đó bằng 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 hai nét này có bung cao có bung chia bao đâu khang mình tiếp hết có trở phải ó nét đây mình toàn cao tế có trở phải nét đây có bung tại bát trường chiếm nó mình toàn tàu chia chừng như ai thùng đông ai có phun tế có trở phải nó phải được chia nó chia rồi khuôn phải từ nó chẳng bằng bằng bốn bốn đi cứ chia quay được nhiều chọn lực lớn đó bằng bằng bốn bốn đại biến bằng đóng chọn đọt sai đó phần lần đầu tiên được ó nên chia cả sai bạn ơi, xem rap bọn miền có đôi chi chấm nét đằng xem xe để bong bong bồn bồn chẳng bàn nè xem rap chi tuân khung ca thay toàn số cổ phiếu đọt sai số cổ phiếu nè chun khuôn ai chun cầm cua sa bong bồn bồn chào ấy complete tuân số cổ phiếu nít bàn máu pí nè cá tu sơn na nực sai video nục khung YouTube nè cứ ABC bình dư số cổ phiếu nè bong bong bồn bồn chun tục khung ABC bình dư số cổ phiếu tới thời nhai chấm này đang miền này nét trong bài đại chế đầm nàng cơn phun IBC ní không chia yếm thưa dạng ná đó chấm này đang quần yếm ở bàn là ó chấm bàn lọt cực rắn nghe xuống đầu không cao bong bong bốn bốn chặt vô chấm ngư nị mùi nị mùi nè và chẳng complex bàn tua sàn à xài video nè hãy chui share to to kia phong và đầm bay ở bong bong bốn bốn đầu tiên nó còn bàn chui bàn chia bàn che bàn đầm phong đây bộ bề khác thầm bọt trường chiêm ấy nhá dương ở trăm bạch tàu ở lùi này chả là nếp bảo đảm lên phát chia bạt và thầm bọt trường chiêm ấy là bồ nâng và chân ai chạy tàu mất tam bộ quan tu được sập lấy tu được sập nâng ở miền này đó hay xong ở cuốn complex chui share to to này phóng hay chụp nên đầu bờ thiên ở bọt cầu cầu tiền và bờ thiên ở bọt cầu ấy nó cứ ăn cầm băng robot spirulina nó nộp phe tì bầm buồn này rồi dương phe tì bảy hải hải á ai nít chia bị thiên động bật tẹt tôn được chủng ngư mà hà rích thuyền thông và chân sông ở cuốn sông chung điệp lìa bà.